Bangladecór maze iskulla fuainde, koleji ókkole, kolejor sátor ókkole, yar age zunná hókumot accíl, íbare de asé, pawarottú félai diyére híbare duñrai baade de asé, ar uggúa yai tamada hoiyóre aiccé de zunná nam Doktor Muhammod Yunus sáb. Ibá hoóde decór maze yai hókumot hísabe, mani, Einsong Asuya hísabe, yai hókumot hísabe de asé ibá, noiya aiccé hísabe. Hoóde ibáye ki hoiyé, goto giyói de e macór 18 tarikor din Dhakar maze boithók óiye de, ére de asé, Nenga Dhakar kuzuli ókkolor muúntu de asé ibáye ekkán hotá hoiyé de, yían ki hoiyé? Ki hoiyé de? Hoóde ibár foóila hotá óilde, foóila target óilde, Ruáingga rifuji ziín asé, ítarare de asé sáaijjo modot gorón. Nenga Dhakar modot loiyóre de asé, mili zuliyóre Ruáingga ókkolore de asé, ítarar decór maze, Arkanor maze, furafuri hók loiyóre de asé, ítarare hefazotor sañte foóñsai don, yían óiye de Doktor Yunus sábor target. Beçi bái hoóde. Hoóde íbaye decór maze hókumot ar uggúa accíl de íbare duñraiyóre yai tamada boinní de aijjó. Íbattú decór maze ar uggúa hókumot toiyar gorí íbar mutallek na hotábattára hoón accíl de. Íbar hotár hákikot óilde. Añí hákikotor buzái diyé onoráre. Íbar hotá target óilde, íbaye ítarar decór maze íba noiya tamada uiththé hísabe ítarar decór maze uggúa ar uggúa noiya uggúa hókumot banaibar hotá no hoibó de. Íbaye hotá yían no hoi. Ruáingga rifuji ókkol loi de asé target gorí, Ruáingga rifujire de asé modot sodot gorón duniyair modot loi. Ar de asé duniyair modot, duniyair loi de mili zuli Ruáinggare de asé Arkanor zominor maze furafuri hók loiyóre hefazot de sañte foóñsai don. Hotá yían kiyólla hoiló? Íbattú hotá hoón accíl de. Ítarar decór maze de asé íbat yai tamada boinní. Decór maze ar uggúa hókumot anibar mutallek na hotá hoón accíl. Buijjó né? Íbattú hotom hotá yían Ruáinggare de asé modot sodot gorí zaibo hoiyé de, hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze hefazot sañte foóñsai dibo hoiyé de, duniyair loi de miliyóre. Hotá yían íbattú hozom no de. Íbattú no. Fura Bugris ókkolottú hozom no de, Mogottú hozom no de. Buijjó né? Añár buzá yían. Bái, hindú oinno dhoilla buzíle buzít faro. Íbare hotá iínore gom gorí buzó, ó Ruáingga ókkol. Hotá Bangladecór yai tamada Doktor Muhammod Yunus sábor ziyán hoiyé Ruáinggar mutallek. Hotá yían Ruáinggar mutallek hoiyé de tolla, ítarattú Mogottú hozom no de tolla, midiyar maze uçí tuliyóre hotá yían hoódde. Hotá buijjó né? Arbar hoói bái, hindú buzó man. Beçi báiye, hás gorí Doktor Yunus sábe Ruáinggar mutallek ziín hotábattára hoiyé, Dhakar maze boithók goijjé de, ére de asé, Nenga Dhakar kuzuli ókkol loiyóre muúntu de asé, ekkán wada gorí, DPO gorí ekkán hotá hoiyé de, Ruáinggare de asé, modot sodot gorí zaibo rifuji ókkolore. Arkanor zominor maze de asé, furafuri hók loiyóre hefazotor sañte foóñsai don. Doktor Yunus sábor de asé, yían wada, yían hoiyóre duniyair kuzi ókkolor muúntu de asé, DPO goríyore de asé, wada gorí hotá yían hoiyé de yían de asé, iínottú Mogottú hozom no de. Étolla hotá yían midiyar maze ainné de añí buzí. Oinno bái ainde oinno dhoilla bulile buzít faro. Lekin añí buzí de yían, yían hoiyé de endilla. Mogottú hozom no de. Ítarar hotá óilde, Bangladecór iskulla fuainde, kolejor fuainde asé, dhakait hókumot kibare duñrai baade. Doktor Yunus sáb yai tamada hísabe de asé, Einsong Asuya hísabe, híba, mani, yai tamada boinní hísabe. Decór maze íbattú hókumot ar uggúa banaibar na hotábattára hoón accíl. Yían no hoi, Ruáingga loi direct target gorí, Ruáinggar yían íbar wada buli buzí, íbar foóila kodom de asé, Ruáingga rifuji ókkolore hók loiyóre fargarai don decór maze. Hotá yían kiyólla hoiyé, yían hozom no de íbattú. Íbattú no, Mogottú hozom no óiyore, midiyar maze hotá yían tulí di de añí buzí. Buijjó né? Ebar sual aidde ó Ruáingga ókkol. Mog ókkol hoddúror hás óitte kom. Hoddúror Ruáinggare tobá de muúmikká aró tobá de borbad goríbolla ítara target rakíyore hotá iín hoór. Bangladecór aijja yai tamada Doktor Muhammod Yunus sábe Ruáinggar mutallek hotá hoiyé de yíanor maze de ítarattú attack gorá forer de hoón né. Iín attack goijjé de. Hóboror maze yían bála hísabe hoódde no ítara. Ruáinggare modot sodot gorí zaibo hoiyé de yíanor uore tará naraz de hotá iín hoódde. Buijjó né mor báiyain? Iín hotáre buzá foribó. Buijjó né? Iín beci lamba target. Ruáinggare ítara muúmikká honó dinó hók dibolla razi nái. Ar Ruáinggare Ruáingga hoiyóre manibálla Arkanor zominor maze nibolla razi nái. Báiyain ókkol, buijjó né? Bangladece no, oinno dece yó Ruáinggare de asé, Ruáingga hoiyóre de asé, Arkanor zominor maze de asé nengan dhegaiyé de, ítara dibo de yíanor maze ítara naraz. Honodin accept no goribo de yían, ítarar hotáttu sobut bái yían, buijjó né? Tóile ebar nizor koum Rohingya ókkolottu buzá foredde. Añára Mogore baf dhakileyó, bái dhakileyó, hé, boinor zamai mataileyó, maar neng mataileyó, honodinó Rohingyar hók no dibo bazi ókkol. Añára buzí de ín búl buzá, golot buzá, hókkor uore aiyó. Allar de Allar nobi hoidé torikar uore aiyó. Buijjó né mor báiyain? Ar mazite mone no hoór, fura koumore Allaye buzíbolla toufik douk, bana buzíyore guzi táibolla no. Allar de Allar nobi hoidé torikar uore aiyóre, juddo jahad gorí nizor hók loibolla Allaye toufik ata gorí douk fura Rohingya koumore. Ite loi dibo, uite gorí dibo, ita hé acá hé boi no táikko. Ekkán baiththá mesal hoi. Bangladec, Bangladec yar age hoi de asé, Bangladec 1971 Ingrezir maze azad óiye de. Ekkán arekkán musolman decóttu ítara alek óiye de. Pakistan ekkán musolman, Pakistan ekkán musolman koum. Bangladec yián Islamik dec accíl de. Pakistanor hókumot accíl de, musolmanor hókumot accíl de. Musolmanottú musolman loiye de, hodún manúic cóhid óil, uá buijjó onora hoi faro. 1971 Ingrezir maze hodún Bangali ókkol cóhid óiye hoi faro né? Mara háiye, hára háiye hoi faro né? Musolmanottú musolman loiye de, buijjó né? Kúci goríyore alek no, gorí no de. Hún diyore azad gorá foijjé, hotá yián hoibálla saidde. Aijja Bugdis ókkole, Rohingya ókkolore de asé, e Moge Bormaiye, ende asanir sáte, holomor matá lariyore hók dibo hoó de yián, honodinó ói no fare de hotá. Wokto aijjó asé, ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará golot báfa báfor, golot buzá buzór, ín bekkúnore mikká cúri di, hókkor uore aiyó. Allar de Allar nobi hoidé torikar uore aá sára, ham yián gorá sára, honodinó hók no faiba bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura koumore buzíyore, hókkor uore aiyóre, Allar de Allar nobi hoidé torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli juddo jihad goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.